Mayap a yabak pu. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. John Ralph Villoso, a manuknangan Porac, Pampanga, at Miss Lian Mary Cheska Nepomuceno, manuknangan Porac, Pampanga. Makatakdang kasal king September 17, 2025, a maganap Holy Rosary Parish, Angeles City. Mr. Herwin Carbungco, a manuknangan Manibog, Porac, Pampanga, at Miss Josefa Therese Hernandez, manuknangan Panipuan, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king April 18, 2026, a maganap Virgen de los Remedios Parish, Baliti, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun taya pu ing misa ngeni para king Thanksgiving dari Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Doming Bognot and family, Daisy Garcia, Harold Valencia, Mrs. Merlita Aladin and family, Mr. and Mrs. Estelio Baluyot Jr. and family, Jensen Evaristo and family, Alvin Miklat and family, Mel and Greg Santiago and family, Net De Leon, Miss Dominga Marimla and family, para king special intention dari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Miss Dominga Marimla and family. Para king quick recovery nang Erlinda Ebora. Para king complete healing nang Ray Gabriel Santos, Clarissa Taliada, at Elena Cortez. Pakipangadi tala naman pu ding kaladua dari Rosa Bajaj, first year death anniversary, Reynaldo Gozum, Sara Giao. Pakipangadi tala naman pu di Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuaño, Among Teodulfo Tantenco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Nolly Sr., Edwin, Josephine, Chrislyn, Juliana, Luciano, Andres, Eufemia, Arcadio, Salvador, Arcadia, Alejandra, Santiago, Andrew, Agapito, Erlinda, Angel, Dick, Luisa, Baby Angel, Aurelio, Rafael, Cesaria, May, Antero, Martina, Gregorio, Macaria, Elena, Florencia, Antonio, Benjamin, Rita, Eduardo, Edwin, Juan, Dolores, Francisco, Joel, Federico, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding mal dang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu at ikanta taya ing dalit a pamuklat. Ing Dios ning ligaya at kamalan, masikan tamu ngan maligligay, bayu nalin yang ikanta, ing Birhen Maria. Lumapit at minalin kapurian, ing Dios kang meling kapasalamatan, kumalera keyang pagmasakalan, at ikakayang kawan. Sagap mabigyan merangana, ing Ginu yang samban at kalangan, maligaya ya ing bansa, nung ing Dios ya ing Ginu na. Lumapit at minalin kapurian, ing Dios kang meling kapasalamatan, kumalera keyang pagmasakalan, at ikakayang kawan. Ikong matulid a pamilyente, ikayu magipusung dalise, kapurian sukat ning Dios ing kekatamu. Lumapit at minalin kapurian, ing Dios kang meling kapasalamatan, kumalera keyang pagmasakalan, at ikakayang kawan. Ing Dios ning ligaya at kamalan, masikan tamu ngan maligligay, bayu nalin yang ikanta, ing Birhen Maria. Lumapit at minalin kapurian, ing Dios kang meling kapasalamatan, kumalera keyang pagmasakalan, at ikakayang kawan. Sagap mabigyan merangana, ing Ginu yang samban at kalangan, maligaya ya ing bansa, nung ing Dios ya ing Ginu na. Lumapit at minalin kapurian, ing Dios kang meling kapasalamatan, kumalera keyang pagmasakalan, at ikakayang kawan. Kumalera keyang pagmasakalan, at ikakayang kawan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, king ka-20 nang Domingo ning karaniwan a panaun. At kaniting misa, ing dalangin na ning Ginu sana milalablab at mikakaluku ne ing yatu. King nanu? King lugud king Dios, king masabal king kaparang tau, at milalablab ya ing kasalpantayanan. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding kekatang kasalanan. Itangan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. O Ginu, pakalulu. O Ginu, pakalulu. Kristo, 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 pakalulu. O Ginu, pakalulu. Kristo, Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, karing malugud keka, ing tula e abut ilarawan makapanaya. Kapmuan mu la ring pusu mi para keka king sablang bage, at migit king sabla, idala na kami at isadsad king pengaku mu, a mimigit e palak king nanu pa mang aliwang malyaring pagnasan mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Deting opisyal uli nita, minta la king ari at sinabi ra kaya, "Kailangan yang paten ing taung iti. Alang duda, sisiran na la lub ding sundalus a mitagan kilub ning syudad." Anti murin ding sablang memalen, pauli ning pamagsalita nang anti kanyan, talagang aliwa ing kapakanan, nune ing kasiran ning balen ing pantunan ning taung yan. Atyu karing gamat yu, daptan yu kaya ing buri yu, nganang mekibat ning Aring Sedecias. Tutal, agyang ari ku, ala na kung akarapat laban kekayu. Inya, kinua re pin i Jeremias, tinali reng lubid, at bildug de king talaga ning palasyo Melquias. Ing talaga kanita, king patio da ring guardia, ala yang danum ing talaga. Burak mu ing digpanan nang Jeremias, at mibasul ya king burak. Inya, ibat king palasyo i Ebed-melec, pintan ne ing ari. Ba neng paksabian, "O aring ginu ku," nganang sinabi, "ding taung den magkamali lang maragul king depatan dang yan kang Jeremias. Inugse re king talaga at siguradung mete ya karin." King danup, anti na ning alang pamangan keti king syudad. Inyang dimdam ne ning ari iti, inutus na kang Ebed-melec a Cusita, ing anti keni, "Mituki kang atlu katau at isaka ye ibat king talaga i propeta Jeremias, bayu na akuang mate karin." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, marapal ka sanang sumaup kaku, O Ginu. Marapal ka sanang sumaup kaku, O Ginu. Menaya na kung menaya king Ginu, ngeni dingdungan na ku murin. Marapal ka sanang sumaup kaku, O Ginu. Ing Ginu, pekiramdaman na ing aklis ku. Inangu na ku king aun ning kasiran, at king burak a mapekat. Tiklu na la ring bitis ku king batung masias at pekatatag na ing kakung paglakad. Marapal ka sanang sumaup kaku, O Ginu. Bibili ne king asbuk ku ing bayung dalit, ing dalit kapurian king Dios tamu. Dakal la ring manakit at miyatdanan takut at pasipanalig la king Ginu. Marapal ka sanang sumaup kaku, O Ginu. Dapot ing Ginu, parati na kung agaganaka kening bili kung makalunus at maluka. Ika, O Ginu, ing talapangabus ku, ika ing kasaupan ku, O Dios ko, e ka sana paibalam. Marapal ka sanang sumaup kaku, O Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. King uli ra deting e mu nanu karakal a talapatutu, a mengaring bigang makapal a makapadurut at lililung kekatamu, itamu man, sukat tamung iwaksi ing nanumang maging sagabal, lalung-lalu na ing kasalanan a pipigil kekatamu. Kambe ning pamagparati, manatili tamung mabilis a pulayi king ligligan a arapan tamu. Kang Jesus tamu ipamisan ing pamaglalawe tamu, uling kaya magmula ing kasalpantayanan tamu, at ya ing babie genapan kaniti. E ya pepaisira lub pauli na ning krus. Bagkus, pauli ning tulang makapanaya kaya, e na pikabiang ing kamarinayan a mamantabe king pangamate king krus. At ngeni, atyu king wanan ning trono ning Dios. Isipan yu itang delanan na, nung makananu nang pibata ing e mu nanung sama ra ding taung palpikasala, ban e kayu matikal at minalub. King pamipagkal yu king kasalanan, angga ngeni e yu pa kailanganan ing lumaban angga king puntu ning kamatayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding tupa ku, makiramdam la king siwala ku, kakilala ku la, at ila tutukyan da ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Dinatang ku ban magdalang api keti king labuad, at e ku nananan ing mikakulkune iti. Ating metung a binyag a sukat ku pang tanggapan, at e ku mipaindatun anggang e matupad iti. Isipan yu galang king dinatang ku keti ban magdalang kapayapan king labuad? Ali, sasabian ku kekayu ing darala ku pamisagsagan. Manibat ngeni ring lima kataung atyu king metung a pibale-bale, misagsagan la. ring atlu laban karing adua, at ding adua laban karing atlu. Misagsagan la ing tata laban king anak a lalaki, ing anak a lalaki laban king tata, ing ima laban king anak a babai, ing anak a babai laban king ima, ing katuangan a babai king manuyang a babai, at ing manuyang a babai laban king katuangan a babai. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. E ko mingme. E ko magulu, Diyos ko. Mimua ya i Lord, e ya dimdam. Aliwa ya pu tema ing kekatang ebanghelyo ngeni. Pekapakiramdaman ye. Aliwa ya tono ing Apung Ginu, pangapali na, ne pu. Nanung sasabian na, ngana, dinatang ku ban magdalang api. E pu mapali kanyan. At balayu galang magdala kung kapayapan. Ali, nune pamisagsagan, karayu na pu kareng akakit tamung larawan na Sacred Heart of Jesus. E? Mayabu ya, kordero ya. Potang akit me, mayap a tupa ngana. Aliwa ya pu, keni, bigla-bigla, ot milalablab ya ing Apung Ginu. Well, aliwa mu pu ing ebanghelyo nung balikan taya ing mumunang pamamasa, detang akarungut nang Jeremias, aro, kapali da naman. Ninanan de pu kanu i Jeremias? Dinabu re keng talaga. Abit mung burak, mapna mu rugu, ala yang danum. Pangapali ra, ne pu. Makanyan ya naman pu ing kaduang pamamasa, sasabian na kekatamu ning sulat karing Hebreo, ing sukat kang maging masigasig, lakwas na king pamipasiag king kasalpantayanan, king pamanlaban king kasalanan. Karin taya intindian. Karin taya akit obat makanyan yang magsalita ing Apung Ginu, na magdala yang api, magdala yang pamisagsagan, bang kanita, mikapali tamu. Nandin pung magumpisa ing misa, balaku muran, lulam-lulam. Pota pung lulam-lulam makanyan, kaybat maibug muran, at saka pa sana marimla ing angin. Nanu pu ing manyaman? Ay, Diyos ko, magbaluktut ka. Tsaka ka kira-kira keta king kekang kama. Nya pin pu, nanung datang keka? Tamad, ne? Tamad na ka, magkera na ka, matudtud na ka. Mipakananu ing pipian? Ala na, ne pu. Nung Lunes ya yan, makananu ing kekatamung obra? Gamu keng ma-late ka o kaya, Diyos ko, tinubu ing apalya keng gulut, nganang tatang ku kanita, mag-leave na ka pin man. Ating magawa? Ala, ne pu. Ing paring mataba, pota pung atsu keta king Baguio. Wa! O kaya keta king Tagaytay. E ku man pu buring maglibut, tang mumunta karing mialiwang park, o kaya nukarin mapasyalan. Ali, nukarin ku. Keng ku mu pung kwartu, nananu ko, makabaluktut, ay Diyos ko. Kanyaman pung matudtud, ne pu, kanyaman ing kira-kira. Pero, marimla kasi e. At potang marimla, mengari mu keng taba, numanu ka? Matudtud. Ing tabang matudtud, agamit mi ya? Ali me. O yan ing amanuanan ning Apung Ginu. Anya pin, tang tamad a ita, itang pangatudtud mu, balamu mu, gisingan na ka. Bang kanita, milalablab ka. Bang kanita, ating api. Nya pin pu e wari istung sabian da, ay, mapali, masanting ya yan, ngara kekatamu. Obat pu, with all due respect, karen pung Ginebra keni. Ot dakal ya pu fans ing Ginebra. E, kasi kang aliwang team, pula ye, shoot. Pula ye, shoot. Pula ye, shoot. Keng Ginebra, pwede yan. Medyo ating pisikalan bagya, di pu? Itang medyo masigasig a pamamialung. Potang alimbawa, nyang panaun kanita, ne pu, nyang Jaworski pa, Ginu ko. O yan, akit mu, ating aksyon a magagawa keng Pialung. Nya na sabian da, mapali ing pialung. E man ya manalben sung mapali ya ing pialung, makanyan ya. Makanyan mu naman kekayu, potang manalbe kayung Batang Quiapo, ne? Potang michichika-chika ya mu i Marites ampo i Tinding, makanyan ka mu. Makainip nga mu. Pero sung mibabari la na la't mitutumbukan i Tanggol ampo i Rigor, aro, Ginu ku, mangapatalakad ka, lalu na potang makitumbukan ne, at manggiligit ne i Coco Martin, makanyan magsalita ne pu. Potang kakanyan ne, Diyos ku, kanita ka, mibubua mu naman at mangapatuki ka, uling mapali ing eksena nga tamu. Kaluguran kung kapatad, aliwa ya potang mapali. Agyang ing paring mataba. Aminado ku pu, matako ya ing paring mataba. Aray ka! Pero, pota pung alimbawa, inapagan me, chicharon, pititsan, kaybat ano dimla, makunyat la, ay pakal ko keka. Sukat be mu kaku riyan, ne pu. Nung alimbawa, ining nang yang bangus a manyaman sana, o ning atlu neng aldo keng ref, mengaskad ne, tsaka me ya pagkako, pispas ke pa keka yan. Nanang ke yan. Manyaman pin sana ing bulalo, ne pu. Pero ita sabo na naman, sesebo na uling e me pinali. E ku man datang agana. Yang ita mu naman pu, potang mangan ka buri mu, mapali, ne? Mas magana kang mangan nung mapali ing pamangan. Ngara pin deng matua, nanang ku ing marimlang kanan a yan. Mengari yang arung na ning, kanan mu ne man ing arung ning pusa. Ali me, ne pu. Ini pu ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. Itang sana, milalablab, mikakaluku na ing kekatamung kasalpantayanan, mikakaluku na ing lugud tamu king Apung Ginu, milalablab na ing masabal tamu king kaparang tau. O yan ing panagkat na ning Ginu king balang metung kekatamu. Anya pin, nganang sasabi, pamisagsagan. Neng kai kailangan ko pang mikontra-kontra, neng kai kailangan yu pa mung magulu, bang kanita, salese ing sabla. Pane ke pung gagamitan a halimbawa ini, potang buri meng pakalinisan ing bale mu, mag-general cleaning ka. Nang malyari keng bale mu, e pa magulo, deta sala, mangalual la pang makanyan, detang set, mangakain la keta, mga disarrange ngan pa ing e gana-gana, balamu delanan yang bagyu ing bale mu. Pero, kanta ka makapaglinis masalese. Ale? Bala ku e ko makibat. Potang kaybat nang melinis masalese, kanta mu ibalik ing sabla. At potang mibalik na ing sabla, mas malinis, mas masanting, at mas mabanglu, ne pu. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. Itamu kasi potang halimbawa, agad dang sabian, mapaling pisasabian yan, ngara. Nanu ing kekatamung gawan? Ay, kekayu na yan. E ku yabe ken, bahala ko ken, nga mu. Uling mangatakutan ka. Ale? Makanyan ya mu wari, nya pin neng kai, uling e ta bisang mag-involve, e ta bisang munta ketang mapaling pisasabian, mipapanusigan na la reng aliwa. Look at what happens to corruption, ne pu. Ngana pin ning kekatang presidente, deng flood control a ren, karagul da budget. O te la ngan gagana. Bakit? E ku mu naman bisang magsalita, ne? Lalu na maka-live ku yata kanini, Diyos ko. Lubwal ku pa yata mabie kanini. Pero tutu ya ita, ita sinabi na kekatamu, ku-quote ya mu pu. Buri nang sabian ating kapanakawan. Nung alang manalakaran kaniti, nung alang makibabad kening mapaling pisasabian a ini, e di suntu na yan. Purus nang makanyan. Salese tamu, atin tune kapayapan kanta. Ala. Pero sung ating melalakaran king katuliran, king hustisya, ating melalakaran king nanu ing dapat at nung nanu ing katutuan, kanita pa mu pu salese ing sabla. Wa, neng kai magulu pa, neng kai atin pang mangabaldugan magdaun keng bie, pero neng kai, o ita ing sangkan na ning pangakristiano mu, telakaran mu nung nanu ing tutu, telakaran mu nung nanu ing masanting. Kaluguran kung kapatad, neng kai kailangan mung sabian itang dapat mung sabian at panalakaran nung nanu ing katutuan. E ta na pu pakarayu-rayu. Neng kai problema ta ini. Potang halimbawa, metung kareng kekang kaluguran, i kumari o kaya i kumpari, mabuluk ya asbuk. Mabuluk ya kili-kili. Mamansad ya. Ala bisa sumabi kaya, ale? Ale? Bakit? Ay, pota basta mimua ya kaku. Pota basta pekipate na ku. Pota basta mikapali ya kanaku, nga tamu. Pero rugu, lalakad yang alang buntuk, ngara ring matua. Bakit? O, yan ang pisabian de. Hi, yan ing mabangnas, ngara. Hi, yan ing mabulok, ngara, ne pu. Mabilug a manibaug. Yan ang pisabian de, yan a rugung e makibalu, ne? Pero pota sinabi mu, mekad mimua ya pin. Mekad mipali ya pin buntuk keka. Mekad ka, e na la ka paksabian. Pero in the end, a-realize na mu rin, o ining tutung kaluguran. Kasi, e na ku pigtaksilan, e na ku pigsistin, nune sinabi na nung naning mali kanaku. Ngaku pin pung sasabi kekayu, kapilan ke homily ini nyang Wednesday, ne pu? Potang ing tau ating mali kaya, e ye pisasabian. Paksabian ye, ngaku pin. Paksabian me, e ye pisasabian, e ye mamarites, ne pu? Potang merimla ini, potang ala nang pali, o nanu pang kwenta na. Makanyan mu naman, e wari king relasyun king metung at metung. Potang alimbawa, sabian nang kumari, "Mare, i pari mu, marimla ne kaku," ngana. Ro? Aliwa ya pu buring sabian, ne pu? Buring sabian, dirimla itang lugud na. King metung a familia, neng kai makanyan. Potang marimla ya ing lugud king metung at metung, angga mu ketang potang mangan kayu, makayarap ko ngan keng cellphone yu. E ko man excited akasabi ima, akasabi tatang, pengari akasabi deng anak yu, una ye pa ing cellphone. Yan ing amanuan ning Apung Ginu, marimla yan. Yan ing dapat patawan, yan ing dapat palablaban, yan ing dapat silaban, bang kanita mikapali pasibayu ing kekatamung bie. O yan ing hamun na ning Ginu kekatamu, king itamu ngan sana ngana magdala yang api keting labuad, at sana milalablab ne, mikakalukku ne, nanu ita, ing mumunan dili ing lugud tamu king Dios, milalablab na sana iti, ing masabal king balang metung, mikakalukku na sana iti, at ing kasalpantayanan mibabaya ya sana ngan anting api, mapaling mapali, bang kanita tune yang mabie ing balayan ning Dios, ing katawan nang Kristo keti king yatu. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king banal a kapulungan Katoliko, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan tamu king Ginung Jesus ing katmuan ne ing keyang iglesia at ing yatu king api ning keyang lugud at bie. Nga tangan pung manalangin. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Manatili ya sanang matibe ing banal a kapulungan king pamipasiag ampong pamaglualu king katutuan ning mayap a balita. Arapan ne ning peligrung mawala la ring kakaluguran at ding pribilehiyu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Makapamie la sanang alimbawa ring kekatamung pamuntuk karing alimbawa ning tepangan king pamanalakaran king katapatan, katutuan at katuliran, nanu man ing pamikatagun. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Iyukit da sana ding sablang pengari, talaturu, ampong talapasiag balita, ing matapat at pamagpaulaga king kayarian a panaral nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Ayagkat ta la sana ding kayanakan para mangakung tuki ampo mamintu karing tuturunan ning banal a kapulungan, at e kabud mangapatuki karing impluensya ra ring ating marawak a pamibiebie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Ipagkalub na sa ning Dios ing kayang kaburian karing sabla tamung aklis, personal a kapagnasan, ampon daraun a panalangin kaniting misa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Ginung Jesus, palablaban mo ring pusu mi king lugud mu, kabang pakiramdaman mi la ring amanu mu at mamangan ke king dulang mu, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampo ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Ginu, tanggapan mu la reting ain mi king pangaganap ning maligayang pamilibayan lamak da ring banal mung misteryo, king pamidaun mi kareti mu ring pigkalub mu. Ika sana ing mismu ing pangaintuliran ming tanggapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pauli ning pakalulu na, metagkil ya kapanamdaman king taung migkamali ampon mikasala. Uli nita, birian nang magpakumbaba at mibait king Nuan a Virgen Maria, king pamailasan na king krus, kinabus na kami king kamatayan a alang angga, at king pangasubli nang mebie, pagkaluban na kami king bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, Osana. King kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya sa king lugud kambe nang Leo ing Papa mi, Florentino ing Arsobispu mi, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari ampon diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaba ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ing pakalulu ning Dios alang sukat at ing pamanatbus na alang kupas. Manalangin tamu, antimo nung makananu na katang tirung Jesus. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati at Mikabyus kami king sablang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetung a agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipasyag taya pu ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Pabanalan mu kami, Katawan nang Kristo, ikabus mu kami, daya nang Kristo, pasawan mu kami. Danum king katalinilan nang Kristo, linisan mu kami. Lasa nang Kristo, pasiknangan mu kami. O mayap a Jesus, pakiramdaman mu kami, kilub ning sugat mu, isalikud mu kami, e mu paintulutan mikawani keka. King marok a kasala, ipalualu mu kami, king oras ning kamatayan, ausan mu kami, at saupan mu kami, lumapit keka. Para kang purian kayabe ning kekang santos, mangga man king alang angga. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king kapamilatan na niting sakramentong tinggap mi, miyayagum kami kang Kristo, panigapu mi king mipnung kapakumbaban, ing miwangis kami sanang lalu keya keti king yatu, at mangaintulid kaming miyagum alang kapupusan keya karin banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saguli. E ku pu apangaku kasi atin ngeni ne pu, ating second collection. Every third Sunday pu, mika second collection tamu for the Archdiocese. Yapin pu ini itang bulan-bulan, obligasyun tamu pu king Archdiocese, liwa-liwa la pu ring beneficiaries for every month. Ngeni pung bulan a iti, August, karen ya pung nung e ku magkamali, kenyang, nanu ini? Kekami pu atang pari, John Vianney Collection, ngana pu. Nanu pu ring buri sabian nita? Anya pung August 4, deng pung diocesan priests, kekami ngan pu, minta ke ngan pu karin king Talavera, Nueva Ecija. Abe-abe kami pu from the different dioceses, the suffragan diocese na ning Archdiocese, kayabe ya pu ing Zambales, Bataan, Tarlac, Cabanatuan, San Jose, ampo ing kekatamu. Ne pu, abe-abe kami pung migmasusi king fiesta nang Saint John Mary Vianney, ing kekami pung patron saint da reng diocesan priest. So, ini pu second collection ini para karin ya pu at kareng mialiwa pang project na ning John Vianney Society. Makanyan mu rin pu, i-announce ku ne, para pu king daratang Virgen de los Remedios keng September 8, i-involve tala pu ring egana-ganang chapels kanyan, deta pung mebanggit, at kapilan pu ini, magumpisa ya pu nung e ku magkamali August 30, at dire-diretsu ya pung dumurut karing balang chapels. Ibuklat taya pu, i-launch taya pu, o relaunch taya pu, ing basic ecclesial community thrust na pu ning Archdiocese ngeni. Umpisan taya pu kareng Chapel Pastoral Council, inumpisan ku ne mu naman pu kareng mandated and religious organization na ning pisamban. Pota pung atsu ing Birhen ketang chapel a ita, lingunan la pu itang abak deng e gana-ganang masakit. Nya pin pu ikayung ating masakit keng kekatang pibale-bale, paki-report yu la pu kareng kekayung Chapel Pastoral Council. Ba mi la pung i-schedule puntalan ketang aldong atsu ya ing Birhen. At potang atsu ne pu ing Birhen karin, pangagat panapun kanita, maganap ya pu ing Santa Misa ketang chapel yu. At kaybat na nita maganap ing BEC. Ing introduction na pu, ing pamagpakilala king basic ecclesial community. O, melungkut ko pu. Ali kayu. Okay ya mu pu. O, sige pu, talakad ta pu ngeni. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.